Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 2022 hk'awꞈ, June ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ ga te ve Piˇkiˆlaˆ leh Aˍkuˉlaˆ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hto piˇ-oˆ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, ngaˬ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hto piˇ-oˆ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˉ lawˉ hpehꞈ la ve ngaˬ haꞈ ve Eˇpehˇnehˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ, nawˬ hui awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te ve Maˍriˆ htaꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hto piˇ-oˆ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˆlaˆ. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˆlaˆ k'oˆ ve awˬ meh chi ve htaꞈ maˇ kaˇ jaw ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ ga piˇ g'a taˉ ve lehˬ, Piˇkiˆlaˆ leh Aˍkuˉlaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma lehˬ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. AD 49 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Kaˍlawˇdiˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Roˉmaꞈ venˇ lo maˇ chehˇ tuˬ awˬ pon g'aꞈ k'oˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍkuˉlaˆ awˬ hpawˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ hpawˇ lo hpaw laˬ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ leh, hpaˍ aˉ poꞈ k'o tawˇ ve awˬ hk'aw lo, aˉ poꞈ k'o hpa tawˇ ve awˬ hk'aw lo yuˇ nehˬ a shaꞈ hu chehˇ ve yoˬ. Aˍkuˉlaˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ tehꞈ k'oˆ leh, Piˇkiˆlaˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, keunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˆlaˆ awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yuˇ nehˬ geh teˇ geh chehˇ leh, aˉ poꞈ k'o te tuˬ ve hpa htaꞈ tawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ hu ve yoˬ. Yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ 18 hk'awꞈ lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ 16 3 leh 5 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 16, 19 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ haˉ tcuh ve, chehˇ tcuh ve, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ taˍ leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˇ heˆ ve Aˍpawˇluꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'a leh Yoˇhanˬ ve, baˆtiˆsaˬ Yoˇhanˬ ve maꞈ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Aˍpawˇluꞈ chi kaꞈ yonˍ hk'aˇ cawˇ la tuˬ awˬ pon, Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˆlaˆ awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ, Aˍpawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ ca lehˬ, hkeuˍ hkehˉ haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ, venˇ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 18, 26 hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'aꞈ k'oˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ tawˇ kuiˬ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi shu maˇ haꞈ, shu canˇ leh shu yaꞈ meuˇ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh te taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'aˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ kaˬ lo suh ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ peu g'a jaˇ leh, g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve pa taw, Aˍkuˉlaˆ k'oˆ ve awˬ meh ceh tiˉ maˇ yehˇ le, Piˇkiˇlaˆ k'oˆ ve awˬ meh ceh tiˉ maˇ yehˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh chi awˬ yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ ceh awˬ ceh te leh yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ lawn cawˬ jaˇ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ awˬ ve ha lehˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ ha lehˬ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ shehˍ ma te gaˇ kaꞈ hpu shi caˇ ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ daꞈ maˇ jehˬ daꞈ leh yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o, awˬ miˇ ma hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ awˬ te gaˇ jaˇ kaꞈ awˬ miˇ ma chi awˬ nyi ma maˇ pfuhˇ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ paˍ awˬ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve pa taw, yehˬ shehˍ ma maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ bon kanˉ te gaˇ kaꞈ maˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi nyi ma hawˍ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ geh k'ai, teˇ geh shiˍ daꞈ meuꞈ, teˇ geh bon lawˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn cawˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn te k'oˆ k'o, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a kaˇ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ na g'a ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ ceuˬ chi yehˬ k'a hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chaw hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ ceh tiˉ te bon kanˉ te leh maˇ hpehꞈ hk'e, awˬ miˇ ma ceh tiˉ bon kanˉ te leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chaw nyi ma sha hpawˇ dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga tuˬ ve awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma maˇ pfuhˇ, shinˉ nyi k'o bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ, bon hkawˇ maˇ na gaˇ, daꞈ hk'u hpehˇ ve, shuˉ dawˬ ve, laˬ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve, pyawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ceh ha lehˬ ve nyi ma chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ ceh teˇ ceh leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˍ daꞈ toˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a ve yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ la k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'e le ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ chi leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ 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 kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui ga ve te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh, i jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a chi ve lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ htaꞈ ga kuiˬ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ huiˉ nehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ chehˇ tcuh ve, haˉ tcuh ve, jehˇ tcuh ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tcuh ve, yehˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui aˉ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ a k'oˆ kaꞈ, chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw hpawnˬ hpoˆ a leh bon lawˬ ve htaꞈ te tcuh ve hk'e le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ ti kaꞈ yawˇ hui ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, yawˇ ve yawˇ huiˉ nehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ chi hk'e te chehˇ kuiˬ piˇ leh bon kanˉ te tcuh ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ nehˬ kaꞈ i jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ tanˬ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve maˇ nawˇ maˇ hteh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ceh leh teˇ ceh leh te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma shiˍ daꞈ leh bon yehˬ jaˇ awˬ ca hpawˇ piˇ ve, Awˬ hpawˇ miˇ ma shiˍ daꞈ leh bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ ca te piˇ ve, yehˬ ca shiˆ piˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma shiˍ daꞈ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh caˇ tuˬ ehˉ ca yuˬ k'oˍ piˇ ve, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˬ ve kanˉ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ga te piˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, aˉ hk'aw lo te g'a taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca caˍ ca taw piˇ ve, chi hk'e ve i jaˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, bon maˍ tuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi. K'aw jaw hk'oˆ lo g'a taˆ e tuˬ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui mui taˍ ve mui hk'awˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ taˍ daꞈ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ, ga puiˉ ga hpehꞈ ve hk'e le, te chehˇ ga chehˇ ve chi kaꞈ i jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. A, poˬ cawˇ chi bon yehˬ g'a hk'a leh maˇ haꞈ shaˉ law, poˬ cawˇ chi bon yehˬ g'a hk'a leh maˇ shiˆ law k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, a goˍ naꞈ kehˉ paˍ hpui peh jaˇ law ngaˬ ciˉ shiˆ baˬ piˇ-a. Te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve hk'e le awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ leh ga te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chi, awˬ to pui loꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ awˬ hpawˇ miˇ ma chi yawˇ yehˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ shuˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ awˬ to pui loꞈ leh ga ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ hpa htaꞈ cuˇ leh aˉ po k'o hpa tawˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'aw te caˍ te taw piˇ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ aˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ-a leh oˇ kaˬ lo bon maˍ tcuh ve hk'e le, yawˇ nehˬ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to pui loꞈ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ htaꞈ ga piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nehˬ hk'a hpu piˇ leh shu htaꞈ ga tcuh ve maˇ heˆ. Awˬ to pui kaꞈ g'aꞈ toˇ taˍ leh kanˉ hk'a dehꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ mawꞈ k'aw ceh te ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ hk'aˇ ceh te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ to loꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ piˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to pui loꞈ leh g'a ga te tuˬ teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ awˬ to maˇ te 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 leh shu te ve htaꞈ nawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ to maˇ loꞈ ga ga-e te-a leh, shu ga te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ ca leh venˇbaˆ taˍ taˍ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ taˉ-oˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga te tuˬ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ uiˍ la mvuh la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ ve yehˬ k'a lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ chiˇ aꞈ leh te piˇ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a leh bvuhꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ geh pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ to pui kaꞈ loꞈ te ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le awˬ ceˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ i jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui loꞈ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve leh, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ kaꞈ, Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ ve yehˬ k'a tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ to pui loꞈ leh hk'a leh ga te piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Shaˉ naˉ awˬ hk'aw g'a te ve cawˬ ve, shu geh g'a ga caˇ ve, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hk'aw kanˉ te caˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo kanˉ te caˇ ve, caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve, awˬ nyi awˬ pon caˇ ve, hpu shi awˬ pon yuˬ tawˆ leh taˇ kaˬ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, kawˇ shaˉ te ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ te k'o maˇ g'a caˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ htawˇ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha pehˇ laꞈ sheˍ chi htawˇ leh, naˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chaw mawˇ hpehꞈ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma yeˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh, naꞈ laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ nyi ve, tawˇ yaw ve, kanˉ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la shiˍ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ leh ve nyi ma co piˇ co piˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ htaꞈ teˇ hkuˇ lo baˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ taˍ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw lo pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ nyi chehˇ ve chehˇ ve, yawˇ geh lo jiˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ ve bon naꞈ piˇ ve. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw lo pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha geh jiˇ k'ai htaˇ, gawˬ leh ve nyi ma cawˬ piˇ cawˬ piˇ, htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te k'o, yawˇ hk'a hpuˇ daꞈ maˇ g'a. Gawˬ leh ve nyi ma cawˬ piˇ.